Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат. Халкъыбызны белгили уланы, джамагъат-политика къуллукъчу, джазыучу, поэт, аны тышында да журналист, алим, аллай джашны юсюнденди ма бюгюн бизни ушагъыбыз, бериуюбюз да. Ол Акъбайланы Алини джашы Азретди. Азретни бизни республикада танымагъан, билмеген адам болмаз десек, джангыллыкъ тюлбюз. Не ючюн десенг, къуру бизни республикада болмай, аны тышында да, Орта Азияда, тыш къраллада, Россия Федерацияны ичинде да ол кёп джерлеге баргъанды, кесини джууаплы къуллугъун тындыргъанды. Ол бизни республикадан 1993 джыл биринчи депутат болуп Кърал Думагъа сайланнган эди. Чыгъармачылыкъ ишинде да уллу джетишимге джетгенди, джангы китап басмадан чыкъгъанды, «И плакали горы» деп аты да алайды. Бу китапны ичинде сейири неди десегиз, бизни республикада джашагъан миллетлени тиллеринде джазылгъанды. Къарачай, орус, черкес, абаза, ногъай, барысы да ма бу тилледе джазылып, ма бу китап аллай багъалы китапды барыбызгъа да. Азрет, мен сени юбилейинг бла да алгъышлайма, саулукъ, эсенлик теджейме, бютеу ишингде, джашауунгда да насып, чыгъармачылыкъ ишингде джетишимле теджейме. Энди ушагъыбызны, бериуюбюзню башлайыкъ, Азрет. Эм биринчи, къалай-алай болса да, сен ма бу ёсюп келген тёлюге, джаш адамлагъа кесинги джашау джолунгдан бир хапар айтсанг. Сау бол, Ахмат, белгили журналист, бюгюн мени бери чакъыргъанынг ючюн. Кёп джылланы тышында айланнганым себепли, республиканы джамагъатына, халкъыбызгъа, бютеу халкълагъа да исси салам береме. Туугъан джерим Огъары Теберди, Шам Теберди, Теберди ёзенде туугъаныма мен ёхтемленеме, къууанама. Анда туугъан кёзюуде мен биринчи кере эшитген болур эм анамы беллеуюн, ашхы сёзлерин, джюрек сезимлерин. Анда биринчи кере къулагъыма келген болур атамы да чомарт сёзлери, акъыллы сёзлери, джюрек сезимлери. Эм баш болуп, элчи къартларыбызны, огъурлу къартларыбызны айтхан алгъышлары да къулагъыма чалыннган болур. Ол меннге бек уллу насыпды. Экинчи джаны бла алып къарасанг, мени сабийлигим юч къралгъа бёлюннгенди. Биринчиси, Россияда, Къарачайны джеринде, таман тёрюнде туугъанма. Бешикден тюшгюнчю къазауат башланнганы, ачы къазауат башланып, немча фашистле къралыбызгъа чабып, ол къыйынлыкъ джетеди. Ол кёзюуде къазауатны хыны джели бешигиме тийген болуп, къалгъан сабийлеча. Ол къыйынлыкъны да сынай, ол кёзюуде болады алты, джети сабийи болгъан атамы эки къарнашы, Мурат бла Азаматны, анамы да тёрт къарнашы, Айдынланы Юсюп, Юнюс, Хасан, Хусей эгизле. Бары да фронтха кетелле. Бу кёзюуде къазауатны къыйынлыгъы кете, кесибизни тыш джауладан ары айырылгъандан сора ич джауларыбыз къатылады. Зорлукъ бла, къатылыкъ бла бир къауум кърал тамадаланы, начасланы азабы джетип, аланы уулары джетип, миллетибиз кёчюрюледи. Аны бла бирге бизни юйдегибиз да ол къыйынлыкъны сынагъанды, миллетибиз бла бирге. Ол узун джол, ол биринчи поезд вагонлагъа тюшген сабийлени бири бешикден ары, хынылыкъ бла ары атылгъан менме, аланы бири менме. Орта Азиягъа баргъаныкъда къарачайлыла, къарачай халкъны адамлары 700-ге джууукъ элге джайылып, чачылып алай джашагъанла. Къазахстанда, Къыргъызстанда, бир къауум, бир кесек да Узбекистанда, артыкъ да бек баяут элледе. Окъуу джыл башланнганлай, 2-нчи, 3-чю сентябрдан бизни мамукъ джыяргъа элте элле сабийлени. уллу-гитче деп къарамай. Мени биргеме джюрюгенле ол сагъатда къарачай сабийле кёп да тюл эк, хар элде бир беш-алты юйдеги бола эди къарачайлыла. Нек десенг, ол эки, Къазахстан да, Къыргъызстан да кёп джерге чачылгъан элле да. Ол себепден мени биргеме окъугъанла Сылпагъарланы Пахат, Семенланы Шамил, Къызыл Къаладан. Андан сора да бар элле, бек, неме, бизден бир-эки-юч классны ёргерек окъуй эди. Бюгюн белгили артист Ёртенланы Борис къазакъча окъуй эди. Сарыагъач школда, Сталин атын джюрютген, артдан кетерген элле. Ол къазакъча окъуй эди, а биз орус тилде. Параллельный классла бар элле. Вот. Ма алай болуп, ол джылларыбыз эсиме тюшюрсе, энди миллетибиз, къайдам, юйдегиле кёп къыйынлыкъ кёргенле, алай болса да, джашау тюзеле бара эди. Бери къайтып келе, джолда, мен бешинчи классны бошай келгенимде, джолну узуну поездде келгенле къууанч тыбырлы болуп, бир да бек къууанып келе элле. Той эте болур элле. Былай немеледе тохтасала, станциялада, алай да бола эди, тепсегенле да, джырлап ийгенле да бола эди. Мени кёзюмде къалгъан. Бизни ашыргъан къазакълыла, былай, бизни бла шох болуп джашагъанла, хоншу-тийре дегенча, башхала да келип, «Къалай кетип барасыз бизни къоюп?» деп, тап джылагъан да эте элле. Бери джуртубузгъа келгенликде биз Сарытюз элге тюшебиз. Сарытюзден ары джол джокъду дейле. Нек десенг, алкъын гюрджюлюле кетмеген элле ары Теберди ёзеннге, Учкулан ёзеннге. Ол себепден мен нёгерлерим бла Сарытюз школда бир 5-6 айны окъугъанма. Огъары Тебердиде мен сегизинчи классны анда окъугъанма. Сора бир кюн бир эки-юч джаш болуп, Карачаевскийде ючюнчю орта школгъа барыргъа умут этебиз, мурат алабыз. Ары келип, анда окъуп, тогъузунчу классны анда бошадым. Бошагъандан сора бери Черкесскеге, Чапаев элге, Къобан районнга бир къауумубуз юйдегибизден бу джанда джашай элле да, бери тартып, ишлегенлери да мында эди да, бери кёчейик деп, бери кёчдюк. А мен а кетерге унамай эм, Тебердини джаратып. Ол себепден школну область школ-интернатда бошагъанма. Сен ма гитчеликден джазып башлагъанса да назмуланы, ата джуртха сюймеклигинг, дагъыда башха шохлукъгъа сюймеклигинг, бирикмекликге сюйгенинг барысы да, ма ол затланы, ол немелени эсинге тюшюрюп, былай бир ушагъыбызны бёлейик да, бир назмунг окъусанг а, ата джуртха сюймекликни юсюнден. Да, сау бол, Ахмат, ма бу китапны атын бош атамагъанма. Мен ма бу ичинде миллетиме, ата джуртума сюймекликни, сюймеклигим ма бу китапха сыйыналгъан да болмаз. Но бери сыйыннган тизгинледен, назмуладан, поэмаладан бир-эки тизгин окъуюм. «Къарачай десенг» деп китапны атына да кесинг алай, «Къарачай десем, кёрюнедиле киришли таула, джурлу ауушла, эки тёппели Минги таума келип къонуучу ёткюр тау къушла. Къарачай десем, кёрюнедиле къая аралада шоркъа тауушла, анга тынгылай къой кютедиле къара джамчылы сюрюучю джашла. О, Къарачайым, джандетни джери, нечик бек сюеме кёк сууларынгы, 100 тюрлю бояу табып берсенг да, суратлаялмам акъ тауларынгы. Къолумдан келсе, сылап ётерем хар суу ташынгы, хар терегинги, кёзлерим кёрмей, тилсиз къалсам да, атынгы айтырма, Къарачай, сени». Алай-алай ол артдан поэма болуп, кенгертип, уллу поэма этип джазгъан эм. Бу китапда барды, муну окъугъанла, бир къауумла окъугъан болурла. Хурметли джерни эртдени эшитдиреди макъамын, ёхтем ариу тауларыма узата таулу саламын. Ёхтем ариу тауларыма узата таулу саламын. Салам джашнагъан джериме, ауушну башы кёгюме. Къууанчны жазгъан кёлюме. Жууукъ болугъуз элиме. Салам бешикде сабийге, арбазда чакъгъан балийге, махтау чакъырмай кесине, адепни тутхан келиннге. Махтау чакъырмай кесине, адепни тутхан келиннге. Салам жашнагъан жериме, ауушну башы кёгюме, къууанчны жазгъан кёлюме. Жууукъ болугъуз элиме. Салам наратха, ташха да, жылла агъартхан къартха да, сюйген ишине ашыгъып, узаба баргъан жашха да, сюйген ишине ашыгъып, узаба баргъан жашха да. Салам жашнагъан жериме, ауушну башы кёгюме, къууанчны жазгъан кёлюме. Жууукъ болугъуз элиме. Салам нукъургъа, терекге, чайкъалгъан буудай сабаннга, жерни берекетли этген хурметли таулу адамгъа, жерни берекетли этген хурметли таулу адамгъа. Салам жашнагъан жериме, ауушну башы кёгюме, къууанчны жазгъан кёлюме. Жууукъ болугъуз элиме. Салам жашнагъан жериме, ауушну башы кёгюме, къууанчны жазгъан кёлюме. Жууукъ болугъуз элиме. Салам жашнагъан жериме, ауушну башы кёгюме, къууанчны жазгъан кёлюме. Жууукъ болугъуз элиме. Азрет, бек сейирди сени ма бу жашау жолунгу хапары. Кел, андан ары да бир айтсанг, бир тынгылайыкъ, жашау жолунг къалай баргъанды? Жашау жолум, ол школну, орталыкъ школну бошагъандан сора, биз Чапаев элге тюшген эдик. Анам харип сау эди. Къарнашларым да сау элле, жандетли болсунла бары да. Анда школда ишлеп тербедим. Устазлыкъ да эте, ансамбль къурадыкъ. Былай тепсеу ансамбль этебиз. Сора колхозну председатели ол сагъатда Жирлюков деп, деменгилиге адам эди. Былай бизни бек жакълай эди, бизге, бизни этген ишибизге, атламларыбызгъа бир да огъур кёз бла къарай эди. Андан сора ол бизни ансамбльчилерибизге, 25 адам бар эдик да, тау кийимле да тикдирип, Нальчикде аламат кийимле этип, аланы да кийип чыгъа эдик концертлеге. Окъуучула болгъанла была, алаймы? Ала, немени, колхозда ишлеген жаш адамла, жашла, къызла. А школда ишлегенлеге да, джаш учительле, тамада класслада окъугъанлагъа да ансамбль къурагъан эм, экинчи ансамбль. Кесим школда тепсегеним себепли, ол джанындан бир кесек сынамым бар эди да, анга таяна клубда репетицияла бардыра эдик. Бизни Къобан районну тамадалары кеслерини машиналары бла, ол кеслери джюрюген машиналарын да ийиб, конференцияладан сора, джыйылыудан сора концерт бердирирча алыб кетиб, ары джетдириб, концертле бере эдик ала. Ол миллет джунчугъан миллетге иги болушханды алайда. Азрет, энди сен кёб университетни да бошагъанса, талай билим да алгъанса, алай болса да биринчи къалайда окъугъанса, баш билим къайда алгъанса, аны бир айтсанг. Биринчи Нальчик шахарда Къабарты-Малкъар университетге барыб, анда экзаменле бергенем. Ну, алай болса да, бизни юйдегиде былай биригиб, хаман ары-бери кетиб, тышына джашамагъаныбыз себебли, уллу къарнашым келеди да, Мусса Гъариб, джандетли болсун. Анам, Санджи бери къайтса, былайда джууукъ джерде окъуса, дейди да, ол экзаменле бла Къарачай шахарда, Карачаевскийде институтха, ол пединститутха, кърал пединститутха ары тюшеме. Анда окъуй, кёб джашла бла, къызла бла да танышама. Биргеме окъугъанла, къалгъанла, кёб миллетледен. Алай болса да, ма анда окъугъан джылларымда биргеме окъугъан джаш поэтле, Къобанланы Ахмат, фахмулу поэт, джандетли болсун. Андан сора Хубийланы Назир бизден абаданыракъ болса да, ол да окъуй эди. Аппаланы Билал, къайдам, дагъыда бар элле джашла, бизни да окъугъанла, башха миллетледен да. Акъыл бёлюб окъургъа кюрешгеним, анамы къууандырыргъа кюреше эдим. Вот бюгюннгю ёсюб келген джаш тёлюге айтырым, атагъызны, анагъызны къууандырыргъа излей эсегиз, ол окъугъан джеригизде, школда болсун, институтда болсун, анда джетишимли окъусагъыз, андан уллу саугъа къайда атагъа, анагъа. Окъуууму да баджара, кружоклагъа джюрюй эм, тепсеу, джырлау кружокла, спорт секцияла, гимнастика, чабыу, андан сора боксха да джюрюгеним. Заманым джокъ эди мени ары-бери бошуна айланыргъа. Ол себебден бу сагъатда окъугъанла не къадар кюрешиб, иги окъусала, джашаугъа кеслерин хазырлайла. Ма ол кружоклагъа джюрюй, бир кюн ансамблибиз бар эди. Ол ансамблни атына да «Шохлукъ» атадыкъ джыйылыб. Бизге, ансамблибизге башчылыкъ этген Чомаланы Джанду, Россияны культурасыны махтаулу къуллукъчусу. Огъурлу адам эди, Ата джурт къазауатны ветераны, бир да бек сюе эди миллетин да, миллетини джаш тёлюсюн да. Ол юйретген эди кёб затха бизни. Андан сора, къайдам, комсомол башчы да болдум. Алай эте джашаугъа хазырлана, андан сора да джолубуз башха, кёб затха юйрендик. Ол затлагъа джюрюгеним ангынгы кенг этеди, дуниянг кенг этеди, болушхан этеди. Ансы къуру ол школлагъа, дерслеге джюрюб, джукъ этмей турсанг, ол азлыкъ этеди. Мени сартын ол азлыкъды, аз. Ол айтханынг сени кесинги ма бу назмула джазаргъа да неме этген болур эди, болушхан болур эди. Назмула да джаза эм, назмула джаза эк, неме, джаш поэтлени бирлешиую, литература бирлешиую бар эди да, Хубийланы Магомет башчылыкъ этиб. Биз дженгил-дженгил, къысха-къысха джыйылыб, назмуланы, джазгъан назмуларыбызны тюзе эк, кёлюбюзге келгенин айта эк бир-бирибизге. Алай бола эди, ма былайда: Кёк ёзенде орналгъан, джюреклеге джол салгъан, сен сейирсе, турна кёзлю тебердим. Джулдузлагъа эришген, гокка хансха келишген, джазыуумса, сюймеклигим, тебердим. Къонакъ сюйген адамла джашайдыла таулада, тюрюсле къулач керген, тебердим. Тийреледе, орамда тартадыла орайда, кёк шахарым, муратымса, тебердим. Ауушларынг джылтырай, тёппелеринги джел тарай, гокка хансча ариучукъса, шахарым. Сени къараб бир кёрген, ёмюрлюкге илешген, Муратынгса сюймеклигим, шахарым. Акъ тауланы кюзгюсю, ариулукъну иеси, тейри къылыч кёк толкъунлу Тебердим, джырлайдыла къаяла, кийиклеринг джайыла, джанкъылычым, кюнлю шахар Тебердим. Дуниягъа айтылгъан, таурухдача орналгъан, танг джулдузлу джазгъы шахар Тебердим, сабийлигим, джашлыгъым, рахатлыгъым, къартлыгъым, муратымса, джазыуумса, Теберди. Азрет, сени окъугъанынгдан сора да джамагъат политика ишлеринг болгъанды. Ма институтну бошагъандан сора УРУП-ха джиберелле мени. Биринчи секретарь этиб, КСМ райкомуну, УРУП райкомуну биринчи секретары болуб ишледим талай джылны анда. Андан сора, ну, ол ишлегеним, къысхасы бла айтсам, бек джарады меннге джашауумда. Алайда чыныкъгъан да этесе, ол тау-магъадан комбинатда къурулушу, комбинатны къурулушу бар эди да, кёб джаш эдиле, ишлей эдиле, комсомол путёвкала бла келиб, къралны джер-джеринден, уллу къралны. Ма ол ишлени, ол ишлерибиз баш ишибиз эди, къайсы бирибизни да. Ол джыллада бизге, джаш тёлюге, биз этген оноуланы да къабыл этиб, бизге джакълыкъ, къайдам, онг берген район тамадаланы атларын айтыргъа излейме. Александр Никитин, Батчаланы Ахмат, Василий Вашук, бусагъатда сау эсе, Донецкийге кёчюб кетген эди. Ма ол адамла мени джашауумда кърал ишлеге алландыргъан, болушхан ма ол адамлалла. Къочхарланы Юсуп Сейитовични эсге тюшюре, ол бек деменгили адам эди, сынамы болгъан, комсомол ишге бизни алландырыб, хаманда болушуб, аны этерге керекди, муну этерге керекди деб, ма аны башчылыгъы бла Къумуш къатында ол мемориал музейни, айтыб къояргъа, кеси кече-кюн да башчылыкъ этиб, биз да ма УРУП-дан бир 25 неме берген эдик, ёлюклени, партизанланы ёлюклерин джыйыб, тау башладан. Нек десенг, УРУП-да ишлеген сагъатымда биз комсомол джаш тёлюден къуралгъан экспедицияла Лаба башында немелеге ёрлеб, къаялагъа, тау башлагъа, къыйын джерлеге. Санчар Ауушдан бери Санчар Ауш, Санчар Ауушда, дагъыда башха, Алаштырау деб, ма алайда айланыб, партизанланы ызлары бла ол немца фашистле бла сермешген, джигитлик этген джерледе болуб, атларын да, барын да ачыкълаб, алагъа бир къауумларына эсгертмеле салыннганды. Анна Голоколосова, Надежда Андрейчук, Наталья Василенко, ма алай алай. Къарачай партизанла да болгъанла аланы ичинде къазауат этген, джигитлик кёргюзтген. Аны бла, андан сора биз ол джылдан эсге тюшюре, Приградна станция район аралыкъда, ортасында уллу парк салгъан эдик. Кесибиз терекле орнатыб, хар затын да джарашдырыб, ёмюрлюк от да орнатыб, алайда салыб, ол бюгюн-бюгече да ол парк да турады, атына да «Ленинчи комсомол» атагъан эдик. Эм иги джылларым бирине санайма, кёб болмай, кеслери да сау болсунла, районну сыйлы адамына бегим алгъанды, сыйлы адамы деб бегим алгъанды. Андан сора мени Джёгетейге кёчюрдюле. Алайда райкомда ишледим. Окъуу бёлюмде, районну, анда да, райкомда да 1-2-3 джылны ишледим. Андан сора кёчгенем бери Черкесскеге бери. Азрет, энди устазлыкъ ишге да кёчдюнг, къайдам, комсомолда да ишлединг, джаш адамланы арасында айланыб, аланы иги халге юретиуде кесинги уллу юлюшюнгю къошханса. Энди ма бу радиожурналистикагъа, журналистликге уа къалай кёчдюнг? Аны юсюнден да бир хапар айт. Алгъында биринчи Чапаев элде ишлеб башлаб, анда кёб ишлемегенем, бир 5-6 ай ишлегенем. Андан сора Къарачай районда шахар, район бирлешик радиода редактор болуб ишлегенем. Бир кесек сынамым бар эди, аз болса да, ары чакъыргъанларында сюйюб бардым. Джаш тёлюню редакциясыны редактору болуб, аны кесинг ангылайса, менден сора кесинг тюшген эдинг ишлерге. Ма анда ишлеген джылларымы бек огъурлу джылла, нек десенг, миллетге тюбеб, миллетни юсюнден джазгъанынг адамланы юсюнден, аланы джазыуларыны юсюнден очеркле, статьяла, сора алайда ишлеген, уллу сынамлары болгъан бизни адамларыбыз, белгили журналистле Шаманланы Медиха, Аппаланы Билал, Джазаланы Балуа. Дагъыда бар элле башха тилледе да. Ала бла бек джарашыулу, шох болуп ишлеп кетдим алайдан. Андан сора орготделге тамада-инструктор этип, джууаплы къуллукъгъа алалла. Ол кёп турмагъанлай Магомед Абдурзаковични Польшада посольствогъа уллу джууаплы ишге алып кетелле. Мен бир талай районнга джууаплы эдим. Къарачай районнга, Къарачай шахаргъа, Гитче Къарачай районнга, Уруп районнга, Адыге-Хабиль, Хабез районла. Ма алагъа джууаплы эдим. Облисполкомдан барып, ол облисполкомну юсю бла керекли джумушланы да тындырып, къараллыкъ затлагъа да къаралып, президиумгъа хазырлайса, иш барыча мадарламы, болушуу, къайдам, не джаны бла да ол мени ишим эди. Ол сагъатда басманы чоту иги эди. Энди Байрамукъланы Халимат джазыучуланы тамадасы эди. Энди былайда бир назмучукъ окъуюм, Ахмат. «Сакъ болсунла балала», сёз ючюн, бу китапчыкъда. Сакъ болсунла балала, эсгералмай къалгъан эдим атамы. Сабий эдим ол урушха кетгенде, билалмайма къаллай эди къарамы, кете туруп меннге сау къал дегенде. Тюз джюрекден къуллукъ этди джуртуна, душманлагъа отдан кёлек кийдирди. Къайтмай къалды атам сора ызына, халал кёлден кесин халкъгъа сюйдюрдю. Налат саннга, ачы уруш, минг налат, аталаны балаладан айыргъан. Джокъду сеннге бир инсандан кечмеклик, джюрекледе ауур джара къалдыргъан. Биз сюербиз ата джуртну сизнича, душман окъдан бюгюлмеген атала. Джер юсюнде рахатлыкъ турурча, хар къайда да сакъ болсунла балала. Адам джазыучу болсун, суратчы болсун, мадарын табып, бир белгили ишде ишлерге керекди. Нек десенг, ол сени кюнлюк ишингди, ол борчунгду. Депутатха сайланнган заманымда чёп атхан элле бары да. Бютеу миллетле, джангыз кесим баргъан эм да ол сагъатда, кёчгюнчюлюкге тюшген, сюргюннге тюшген миллетден джангыз мен эм ол сагъатда. Аллында оргкомитетге тюшген эм. Ма анда болуп, кёпле бла танышхан эм, ол бусагъатда атлары айтыла тургъан, ала бла биригип ишледик. Ну, депутатны борчу, былай эки сёз бла, былай айтхан къыйынды, бир къауумлача, депутатла не этелле деп, неме этселе, сейирсиннген этеме. Депутатны иши бек джууаплыды, магъаналыды. Нек десенг, ала миллетге, джамагъатха, къралгъа керекли, джараулу законла чыгъаралла, хазырлайла проектлерин. Ма ол ишле бла кюреши, баш иши депутатны олду. Законла бла, законла хазырлау, проектле хазырлау, постановлениела, бегимле этиу пленар джыйылыуда. Олду биринчиси. А бир къауумла депутатха барабыз деп кандидатха тюшгенле, алайда бирсиле алай да этелле, мен аны да этерикме, муну да этерикме деп, ол алай тюлдю. Энди къолундан депутатны кёп зат келеди. Алай болса да, депутат болур ючюн адамны джашаудан уллу сынамы болса, билими болса, болуму болса, ол немелеге, сайлаучулагъа не бла болушургъа, къалай болушургъа боллукъма деп. Ансы депутат тартып алып, телефонну алып, бир кърал къуллукъчугъа неда органлагъа, аны этигиз, муну этигиз деп, аллай немеси джокъду, эркинлиги. Ол билген, ол ишди. Мени сыртын, мен ишлеген сагъатда къалгъан биргеме ишлеген депутатланы кёбюсю бла шохлукъ джюрютюп, байламлыкъ джюрютюп, кёп законланы хазырлаугъа къатыша эдим. Нелле бир ишлеген эсем да, миллетиме къалай джарайым, республикама къалай джарайым, не бла джарайым деп, ол акъыл менден кетмей эди. Хаман башымда эди ол акъыл. Ол себепден, ну, кюрешдик, бютеу сюргюннге тюшген миллетлени юсюнден энчи, деменгили, магъаналы закон алыныргъа керек деп сёлешген эм да, аны къабыл кёрген элле. Къол да кётюрюп, чёп атхан элле. Ма быллай бир джырны, Жазгъанса, быладан къайсын окъургъа излей эдинг ма бусагъатчыкъда? Сары чапракъны келгенлей джюрюп, джолну джанында эследим терекде. Джелчик шыбырдагъанлай ол юзюлюп, хауада къалтырай тюшгенин джерге. Джерден алып, къол аязыма алып, келчи, учурайым сени, дедим. Сары чапракъ да ауазыма тилленип, бутагъыма тюшалсам, тилейме, деди. Къол аязыма алып, былай алгъанлай, хыны джелчик эрлай учуруп кетди, ызындан къарап, къыйналып туруп, кёлюме, эсиме кёп сагъыш келди. Кёрдюм гюллени мууал эте джолунда, къачны атлап джерибизге келгенин, хурметли тюзню джашауун къоратып, джайны биргесине алып кетгенин. Джайны ызындан алай атып къычырдым: «О джай, бери къайтар турна тизиуню, терекден къуу болуп тюшген чапракъны, булбулгъа джырны, джерге иссиликни». Джууап эшитирмем деп кёп туракъладым. Алай а не келсин, къарамым талды. «Ай, огъур бла кел, берекетли къач», — деп, къарт амма бир джанымдан алгъышын айтды. Хауа шошлукъгъа синге сёзлерим, Пушкинни тизгинлерин окъудум. Болдина къачларын тюшюре эсиме, къачха сюенип, мен да джырладым. Къайдан да кёрдюм джолумда сени, къарамынг тартад, къоймайды мени. Кёзле кёзлеге джарыкъ тёгелле, джюрегим эсим санга элтелле. Ахыргъы чапракъ тюше терекден, ахыргъы турна учады кёлден. Къарайма сеннге, кёзлерим талмай, кетгенем ол кюн бир сёз айталмай. Къайдан да кёрдюм джолумда сени, къарамынг тартад, къоймайды мени. Кёзле кёзлеге джарыкъ тёгелле, джюрегим эсим санга элтелле. Тансыкъ болгъаныма чыдаялмайма, арабыз тенгиз, атлаялмайма. Унутма мени, бек сюйгеними, сюймеклик насып тёкген джерими. Къайдан да кёрдюм джолумда сени, къарамынг тартад, къоймайды мени. Кёзле кёзлеге джарыкъ тёгелле, джюрегим эсим санга элтелле. Кесем ёмюрде кетерик болмаз Аллах салгъан джюрек джарады. Сеннге барыргъа мен джол тапмайма, терк тенгиз болгъан. Бир-бирибизни ангыча сюйюп. Къайдан да кёрдюм джолунгда сени. Къарамынг тартад, къоймайды мени. Кёзле кёзлеге джарыкъ тёгелле. Джюрегим эсин санга элтелле. Кёзле кёзлеге джарыкъ тёгелле. Джюрегим эсин санга элтелле. Энди ма мен сени бу чыгъармачылыкъ ишингде уллу джетишимле тежейме. Ма бу китабынгы да уллу магъанасы барды. Бу да бек ариу китабды. Муну кёргенле да бек сюйюп окъурукъ болурла. Энди мында роман да бар, назмула да бар. Бютеу республикабызны тиллеринде джазылгъанды да, бу репрессиягъа тюшгенлеге аталады, политический репрессиялагъа. Мындан кетип, тюрмеде ёлгенлеге, джан бергенлеге, азатлыкъ джетип, ма алагъа аталады. Былайда, сау болсун, мен ишлеген университет да акъыл бёлгенди муну чыгъарыргъа. Айтама да, бусагъатда бу китаб чыкъды. Энтда бир китаб чыгъарыргъа керекди да, атына да «Святое слово человечности», ол орусча боллукъду. Къарачайча да хазырлай турама бир китабны. Саулукъ, эсенлик, насыб тилейме, джоралайма бизни миллетге, башха миллетлеге да. Рахатлыкъда, шохлукъда, къарнашлыкъда джашасакъ, биригиб, хар кимге да ол игиди. Азрет, ма бюгюн бек уллу магъаналы ушакъ этдик. Сен андан бери, Москвадан бери келиб, ата джуртунга, кесинги джууукъларынга, тенглеринги да тюбеб, хар къуру да бизни къууандыргъанлай тураса. Аны себебли сени ма бу бериуюбюзню аягъында энтда бир кере юбилейинг бла алгъышлайма. Аны тышында да 50 джылны аллай джууаблы къуллукълада ишлегенинг да, ол да бир джаны бла бек уллу махтауду, сыйды бизге. Миллетибиз сени атынг бла махтанады. Аны бла да къалмай, ма арт кёзюуде чыгъармачылыкъ ишингде да уллу джетишимле этгенсе, китабла чыгъаргъанса, джангы китабла, мындан ары да ызы къалын болсун быллай китабланы, мындан да иги китабла, назму китабларынгы да, Аллах сеннге саулукъ, эсенлик берсин, ишингде да джетишимле тежейбиз. Багъалы къараучула, биз муну бла бериуюбюзню бошайбыз. Эсен кёрюшейик.